भाविन्दवेनामुपमस्रवस्तमम् ज्येष्ठराजम् ब्रह्मणाम् ब्रह्मणस्पतः शृण्वन्नोतिभिषीदसादनम् प्रणो देवी सरस्वती वाजिभिर्वाजिनीवते येनामृत्यवतु गणेशाय नमः सरस्वत्यै नमः श्री गुरुभ्यो नमः हरि ओम् एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात् ॐ तत्पुरुषाय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात् ॐ गणेशपूजने विघ्नं निर्मलं जगतं भवेत् वीर्यादिः सूर्यपूजायां श्रुतिः श्रीविष्णुपूजने ॐ गजाननं भूतगणाधिसेवितं कापिताजम्बूफलसरभक्षितम् उमासुतं शोकविनाशकारणं नाम विघ्नेश्वर परमभक्तजम् उमा महेश्वराभ्यं नमः श्रीमन्महागणाधिपतये नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं गणेश्वराय ब्रह्मरूपाय चारवै सर्वसिद्धिप्रदेशाय विघ्नेश्वराय नमो नमः ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं गौं गणपतये वरवरदा सर्वजन्मये वासमनय स्वाहा ॐ वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा ॐ श्रीमहागणाधिपतये नमः ॐ स्वर्णमतपतये नमः ॐ योगमतपतये नमः ॐ भोगमतपतये नमः ॐ रत्नमतपतये नमः ॐ वज्रमतपतये नमः ॐ हेमप्रकराय नमः ॐ रत्नसोपनाय नमः ॐ स्वर्णवैदिकाय नमः ॐ इन्द्राय नमः ॐ अग्नाय नमः ॐ यामाय नमः ॐ निरत्यै नमः ॐ वरुणाय नमः ॐ वायवे नमः ॐ कुबेराय नमः ॐ ईशानाय नमः ॐ श्रीगणेशाय नमः अवहयामि स्थापयामि पूजयामि नमस्करोमि असनार्थं समर्पयामि ॐ श्रीगणेशाय नमः पदायोः पाद्यं समर्पयामि ॐ श्रीगणेशाय नमः अर्घ्यं समर्पयामि ॐ श्रीगणेशाय नमः आचमनं समर्पयामि मुखे स्नानं समर्पयामि पंचामृत ॐ श्री गणेशाय नमः दादी स्नानं समर्पयामि ॐ श्री गणेशाय नमः घृतं स्नानं समर्पयामि ॐ श्री गणेशाय नमः माधु स्नानं समर्पयामि
यदानिना तिरोहति एतावन्नस्य महिमा ततो जयागस्य पुरुषा पदो च विश्वभूतानि वेपादस्यामृतं दिवे वेपाहुर्वा उदय पुरुषा पदो चेहाभवात् पुनः ततो विश्वं व्यक्रामते तत्सना सदेहभि तस्मात् वीरा अजायत विराजो आदि पुरुषः सजातो हत्यारे चातः पश्याभुमिन्वतो पुरः यत्पुरुषेण हविष्या देवा यज्ञ अतन्वता वसन्तो अस्य दिशज्ञ वेत्मा इद्म शरादाविः सप्तासन् परिदायः ते सप्तासनिकृताः देवा यज्ञ अतन्वताः अबानं पुरुषं वसों तान् यज्ञं बर्हिषि पृक्षान् पुरुषं यतानुगताः तेन देव अयजन्त सद्यार्चयश्चये ॐ तच्चङ्ग्योरावुधीमहे गातं यज्ञाय गातं यज्ञपतये दैवे शास्त्रस्नाः स्वास्यमानुषेभ्यः ऊर्ध्वं जिगातु मे सजं सन्नो हस्तु द्विपदे सञ्चतुष्पदे ॐ श्रीगणेशाय नमः नारिकेलोदाकास्नानं समर्पयामि ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात् ॐ एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात् ॐ एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात् ॐ एकदन्तं चतुर्हस्तं पशामन्तु सदारिणं रदं च वरदं हस्ते विद्वानमोचकाध्वजं रक्तलम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगन्धानुलेप्तागं रक्तपुष्पैः भक्तालोकापिनं देवं जगत्कारणमाच्युतम् आविर्भूतं च श्रुत्यदौ प्राकृते पुरुषात् परं देवं ध्यायन्ति यो नित्यं स योगी योगिनं वरः ॐ नमो रातपतये नमो धनपतये नमः प्रमथपतये नमस्ते अस्तु लम्बोदरैकदन्ताय विघ्ननाशिने शिवासुताय श्रीवरदमूर्तये नमः ज्ञानदें पूर्वमुच्चार्य वर्णदें धनतरम् अनुस्वरपरतरः अर्धे जुलासितं तारेणार्धम् एतत्तवामनुस्वरूपम् यत्करपूर्वरूपम् अक्करो मध्यमरूपम् अनुस्वारश्च अन्त्यरूपम् बिन्दुरुत्तररूपम् नादसन्दनम् सागंहिता सन्निः सैषा गणेश विद्या गणकर्षिः निगर्जयति जन्मः
Sri Mahaganapate Dewata Om Ganganapataye Namaha Ekadandaya Vidmahe Vakratundaya Dhimahi Tanno Dante Prachodayat Om Ekadandaya Vidmahe Vakratundaya Dhimahi Tanno Dante Prachodayat Om Ekadantaya Vidmahe Vakratundaya Dhimahi Tanno Dante Prachodayat Om Ekadantaya Vidmahe Vakratundaya Dhimahi Tanno Dante Prachodayat Om Ekadantaya Vidmahe Vakratundaya Dhimahi Tanno Dante Prachodayat Om Sri Ganeshaya Namaha Vibhutim Samarpayami Om Sri Ganeshaya Namaha Haridra Kumkuman Samarpayami Om Sri Ganeshaya Namaha Yajnopavitam Samarpayami Om Yapam Puspam Veda Puspavan Prajavan Pasuman Bhavati Ya Evam Veda Yapamayatatam Veda Ayatanavan Bhavati Om Sri Ganeshaya Namaha Mantra Puspam Samarpayami Om Sri Ganeshaya Namaha Durvakram Samarpayami Ada arca, ya, wonten pemberian nama, ya, Sarwa Puja. Mungkin pemberian nama kepada beliau, setiap namaha dipersembahkan kepada beliau. Om Sri Ganeshaya Namaha Sudasanam Pujan Janam Samarpayami Om Sukaya Namaha Om Ekadantaya Namaha Om Kapilaya Namaha Om Gajakarnakaya Namaha Om Lambodaraya Namaha Om Vikataya Namaha Om Vignarajaya Namaha Om Ganadipaya Namaha Om Dumakatave Namaha Om Ganadyaksaya Namaha Om Balachandraya Namaha Om Gajananaya Namaha Om Akratulaya Namaha Om Surpakarnaya Namaha Om Herambaya Namaha Om Skanda Purvajaya Namaha Om Sri Ganeshaya Namaha Sodasana Pujarchanam Samarpayami Dupam Agrapayami Yotet Om Dipa Joter Parabrahma Dipa Joter Janardana Dipo Meharatu Papam Dipa Joter Namastute Om Sri Ganeshaya Namaha Dipam Darsayami mungkin persembahan. Hati-hati Bunda, hati-hati. Benar. Turun Ibu. Pegang Pak. Dek, awas dek. Oke, niki Bu siratin ayat bang dari niki Bu reng depan.
Dia minggat. Brahme watena kantayam Brahma karma samadina Om pranaya swaha Om apanaya swaha Om yanaya swaha Om udanaya swaha Om samanaya swaha Om brahmane swaha Om tatsat brahmarpanamastu Om Sri Ganesaya Namaha Patram Pushpam Palam Oyam Samarpayami Nevedyam Nevedayami Dakshimam Samarpayami Tambulam Samarpayami Dupam Dipam Darsayami. Om Namo Ratapataye Namo Ghanapataye Namah Pramatapataye Namaste Lambodaya Padantaya Vedanasine Sivasutaya Sri Varadamurtaye Namaha Vakraputamahakaya Surya Koti Samaprabha Nirvighna Kurumi Devam Sarvakaryesu Sarvada Om Sri Ganesaya Namaha Karpura Niranjana Sandarsayami Jai Ganesha, Jai Ganesha, Jai Ganesha Deva Madhyaki Parvati Pita Mahadeva Jai Ganesha, Jai Ganesha, Jai Ganesha Deva Madhyaki Parvati Pita Mahadeva Ekadantadaya Vandaka Tujadari Pati pati sijo sohai moche ke sawari Pati chade puri chade ao chade dewa Vanvani tabora bantu chanda tare sewa Jai Ganesha, Jai Ganesha, Jai Ganesha Deva Madhyaki Parvati Pita Mahadeva Anjana Kodita Kodita Kodaya Anjana Kodita Nidana Komaya Sura Samasaranti Sapate Deva Madhyaki Parvati Pita Mahadeva Jai Ganesha, Jai Ganesha, Jai Ganesha Deva Madhyaki Parvati Pita Sinari rumah niki sebelum pekarangan niki yang tak berkira. Jai Ganesha, Jai Ganesha Dewa Sinari seluruh keluarga, anak ibu semuanya. Jai Ganesha, Jai Ganesha, Jai Ganesha Dewa Madhyaki Parvati Pita Mahadeva Madhyaki Parvati Pita Mahadeva Om Shanti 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 Samasta Loka Sukhino Bhavantu Samasta Loka Sukhino Bhavantu Samasta Loka Sukhino Bhavantu Om Shanti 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 Bolo Mangala Murti Bhagavan ki Jai Jai Ganesha Maharaj ki segala aneka sifat-sifat ragawi kepada Tuhan Yang Maha Kuasa agar kita mendapatkan pencerahan. Dipegang Gayatri Mantra, setelah Gayatri Mantra kelapa diputar searah jarum jam. Nanti kelapanya dipecahkan, airnya dipersembahkan ke bumi. Om Bhurvasvaha Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimani Dhiyo Yo Nam Prachodayat
Sajarujan Om Suplam Baradam Vishnu Sasiwarnam Chaturbhujam Prasanna Wadanan Yayat Sarva Vigno Pasantayet Jangan sekali kita Om Kayena Waja Manasindaiwa Mudyat Manawa Pratakti Swabhavati Karomiyat Sakalam Parasmehi Sri Manarayana Yeti Samarpayami Sri Ganesaya Namaha Alam Samarpayami. Makin sujud pada beliau. Om Sri Ganesaya Namaha pada namaskaram samarpayami. Nah, asyuk sabun mawali ring 4 pemuja.